helirädeli kokku paneme kahe käega. Ja võta algatuseks hästi väiksed jupid. No päris algus võib isegi kahe noodi kaupa. See on üsna lihtne. Siis mängid uuesti. Kuni tunned ennast kindlana. Nii, kui see on kindel, mine edasi. Muuseas, siin aitab siin võibolla see teadmine, et mõlemas käes on keskmine sõrm, siis noodi peal. Ja mängid samamoodi, kuni tunned ennast suhteliselt enesekindlalt. Et jälgi oma sisetunnet. Et kas see on kindel või on seal sikkene kahtluse uss sees veel. Nii, järgmine sammeks võtame neljanda noodi juurde. Seda võibolla on vaja teha näiteks 4-5 korda, siis hakkab sihuke kindlam tunne tulema, siis peab väike paus. Tule selle juurde tagasi, no näiteks poole minuti pärast, siis proovi uuesti, et kas see kindlustunne on säilinud ja äkki isegi kasvab, kui veel puhtalt mängida. Nii, tuli välja. Nüüd lähen veel ühe noodi võrra edasi. See on üks kriitiline koht, oluline koht, kuna paremas käes toimub meil positsiooni vahetus. See on samamoodi vaja jälle sisse treenida sõrmelihastesse, siis tuleb ta ka hiljem ilma mõtlemata välja. Ja nii, ja lähen jälle edasi. Tõusin siia maani. Nüüd toimus vasakus käes positsiooni vahetus. Aga siin aitub ka jälle meid see teadmine, et mõlemas käes on fis-noodi peal jälle kolmas sõrm. Kolmas sõrm. Kolmas sõrm. Ja nii me läheme edasi, kui me jõuame ülesse. Näiteks siia. Kui tahame ainult ühe oktavi mängida, võime lõpetada viiendaga, kui tahame mängida kaks oktaavit või rohkem, siis eks lõpetame parema käsin pöidlega. Ja näiteks sinna maani. Ja nii edasi rahulikult, et algatuseks see kaks oktaavit on täiesti okei, et kui jõuad siia ülesse. Ja sealt võib alla tulles hakata täpselt samamoodi tegema. Et kui jõuad ülesse välja, tunned, et enam vähem nagu tuleb välja, siis lähed ülevalt alla. Näiteks 4 korda. Siia kindlasti on vaja natukene harjutada jälle seda positsiooni vahetust. Ja nii edasi, kuni jõuad jälle olla välja.